Якшур-Бӧдьяысь ясли. Татын али ньыль группа инты, кыкез гинэ усьтэмын. Таӵе югдур кык ужпумъёсын сэрен кылдэмын. Нырысетӥез — вордӥськем нылпиослэн лыдзы. Кык толэзь куспын ёросын 20 пала гинэ нуныос анай-атайёссэс шумпоттӥзы. К сожалению, большому сожалению, демографическая ситуация у нас отрицательная. И на сегодняшний день мы набираем третью группу всего лишь, то есть посписочный состав будет сформирован у нас на 50 человек. Но вместе с тем у нас ежемесячно по 5-7 детей у нас поступает в этот детский сад. И на конец учебного года полная укомплектованность у нас прогнозируется. Кыкетӥез юан ачиз ясли бордын. Уго куинь арес тырмем бӧрсьы нылпиосты мукет юртэ выжтоно луэ. У нас такая хорошая среда, что родителям хочется сюда прийти. Но когда они узнают, что детский сад до 3 лет, и многие, конечно же, опасаются и уже как бы своего места ждут в другом детском саду. Умойгес луысал, тӥни али милям пиналъёсмы 3 ар тырмиз, и ми соосты только будэтӥм кадь, соос кошкозы. Сыӵе жалесь, туж ик жаль пото. Садикмы милям сказка нимаське, сказкаын кадь улӥськомы, чисто всё выль, материально-техническая базамы полностью, ну, всё вань, чисто всё вань, туж умой, ужа гинэ. Яслиосты ясли-сад инлыке выжтон сярысь куронэн ваньмыз сямен ёросъёс вазисько, верало Якшур-Бӧдья ёрос администрациын. Сое возьматӥз Кун Кенешын ортчем кенешон но. Но яслиос йӧскалык ӵектосъя пуктэмын бере, воштонъёс но кутэмын луыны кулэ федерал центрын. Сыӵе дэмланэн потыны турттӥськом Россия Федерацие, мед лэзьысалзы со яслиосты, кудъёсыз туннэ уже пуктэмын ини, лэсьтыны соослэсь нылпи сад, ясли-сад шуыса, ведь чтобы пиналъёс, кудъёсыз отчы лыкто, мед азинскыны быгатысалзы шуыса. Валамон, яслиос пумысен воштӥськонъёс кутэмын луизы ке, воштӥськонъёс луозы юртъёсын но. Уго али соос чылкак пичи нылпиослы чакламын. Якшур-Бӧдьяын нырысь валысь сметазы но поттэмын ни. Яслиез бадӟымгес пиналъёслы но тупамон карыны 300 сюрс манет кулэ луоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».